Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat poli dimanapun berada. Salam olahraga. Di video kali ini saya akan melakukan bentuk latihan daya tahan kardiovaskular berupa beat test. Ikuti dan tonton terus videonya. Level 1. Level 1, 2. Level 1, 3. Level 1, 4. Level 1, 5. Level 1, 6. Level 1, 7. Start level 2, 1. Level 2, 2. Level 2, 3. Level 2, 4. Level 2, 5. Level 2, 6. Level 2, 7. Level 2, 8. Sí. Level 3, 3. Level 3, 4. Level 3, 5. Perhatikan udah. Lihat terus. Level 3, 7. Level 3, 8. Start level 4, 1. Sudah nih ya. Level 4, 3. Level 4, 4. Level 4, 5. Level 4, 6. Level 4, 7.
Level 4, 9. Start level 5, 1. Oke. Level 5, 3. Level 5, 4. Level 5, 5. Level 5, 6. Level 5, 7. Level 5, 8. Level 5, 9. Hah, Start level 6, ngawe. 1.